kekatamu ngan. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin, kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine Bless and Christopher Apirwar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, David family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Rodel and Jinky Mañalac, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizali Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Arturo Sr. and Christy Torres, BNP Choir family, Adolfo Garcia, Sikat Almario family, James and Elisa Santiago, Danilo Santiago, Edwin Magtoto, Alvin, Andrew, Matthew, Catherine, Hermisa Maninang. Birthday ra di Fermina Santos, Roa and Romeo Manlutak, Sara Nulud, Milan Feliciano, Pedro Serrano, safe travel nang Neolin Ocampo. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Reynan and Canor Robinson, Annalisa and Ellerly Shaltes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarve, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek and Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdinuki, Lita Manarang, Abner Eugene Gosum, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, Eliza and Joy Zason, Claire Cassandra and Mary Chloe Mahia, Michelle Pauline Deirit, Eileen Gonzalez, Jay Christensen and Estela Marie Ocampo, Patrick Chenina and Miguel Rivera, Kylie and Justin Inco, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Conrado Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Ronilo, Jennifer and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jay Sibon and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, April Aliana Marie Kayanan, John Mark Aberda and Alfredo, Alicia and Anika Kayanan, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, Mark Jenner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Ralph John Romel Ramil, Rodenel and Raymar Manlutak, Florentino and Melba Zuba, Larry Garcia, Jeffrey Kauleng, Froilan Dalit, Precious Ella Yano, Bobby Albert Yano, Maria Cuenco, Roman and Miracle Justin Baste, Nicasio Gueco, Sarina Giao, Cristel Pangilinan, Joey De Leon, Jonel Calma, Norbert Joseph Garcia, Gabriel Salenga, Ronald Flores, para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Behata Caninero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Evelyn Santos, Marsing Lagman, Johnny Manyalak, Louie Gosum, Josie Inco, Edward Manlutak, Jordana Mesetti, Gabriel Regonosi, Akiko Chukamoto, Arceli Valerio, Josefina Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Luis and Corazon Bisda, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Rosario Kayanan, Louis Gilas Norberto, Bartolome Edgar Gigante, Angelita Dabu, Irene Usman, Dolly Miguel, Alfredo Morales, Maria Gracita Santiago, Romeo Lasco, Grace Cancio, Paul Castro, Miracle Ustimbaste, Jaira Magtoto, Elena Lacson, Antoinette and Maria Tuason, Among Raul, Jairiel Bert Cubacub, Alaudia Lazam, Danilo Santiago, Nancy Barquin, Mylene Barquin, Angel Cortez, para king kapayapan ding kaladua ra di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celidonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angel, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen Dominador, Cristeta, Antonio, Maria Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victoria, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Pedro, Francisca, Dominga, Salvador, Raymundo, Maxima, Francisca Senior, Carlito, Catalina, Primo, Mario, Lucia, Estela, Roxanne, Arsenico, Oscar, Libert, Jerry, Matias, Juana, Nicole, Carol, Carmelita, Elpidio, Virginia, Marcelino, Ruben, Arsenia, Amparo, Rolando, Magdalena, Francisco, Abelardo, Rita, Antonina, Eugenio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Orit, Obstain, Arsenio, Maria, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Among Rustico Cuevas, Maria, Kervin, Prisciliano, Antonio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Chari, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godolfredo, Alfredo Senior, Teresita, Reynaldo, Elena, Adoracion, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Elpeda, Paulina, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Macario, Feliciana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Gerardo, Nestor, Eulalia, Irene, Cecilio, Aurea, Josie, Honorio, Arcadia, Ofelia, Arsenia, Jerry, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Jerry, Danilo, Eufrancia, Cesar, Consuelo, Christian, Joshua, Cynthia, Lilian, Rolando, Bernardina, Benvenido, Junjun, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Alfredo, Barbara, Isidro, Segundina, Esteria, Nicolas, Valenciana, Aldrin, Benji, Simang, Bebeng, Endong, Esong, Rolando, Cynthia, Lilian, Felicidad, Eduardo, Delfin, Nolasco, Mendoza, Avelina, Victoriano, Cabusao, Ignacio, Marina, Benjamin, Agnes, Jonathan, Hilaria, Nicanora, Lazario Senior, Ruben, Dizon Senior, Jaime, Fermin, Placida, Salome, Soledad, Rosalinda, Teodoro, Dominador, Virgilio, Teresita, Florenciana, Jose, Marisa, Nolasco, Mendoza, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapakapsianan na ning kalulu, dalit ka king Ginu, dalit ka king Ginu. Kapakapsianan na ning kalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Tau kung timawa, nganang sinulat San Pablo, dapot gagawan ku ing sarili ku aalipan ding sabla, ban makayagyag kung dakal a tau para kang Kristo. Ing anti kaniting makaapostol a sigasig, at ing Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ing kekatang Ibpa, e ya mapanusga, mapamakalulu ya. Intindian na ing kekatang kainan, kakulangan. E naman mu kukonsintian, e na na katamu man agad-agad husgan. O iti ing panagkat na niting kapagmasusyan. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting misa, sisyan tala pa ding pinandit, mabilis tamung minusga karing kapara tang tau. Mabilis talang linawe mababa uli na ning karelang kakulangan at kasalanan. Nga tang sumabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. King kasalpantayanan at lugud, aduan mi keka, o Ibpa, ing ingatan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamisip a e mu belikdan, ala keng luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan ning panalangin nang Jesus, ing kanuanan a mipangaku karing ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios. Iyatad na ke sana karing pibandian ning kayarian mu karin banua. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ala kung matulid magmaragul, lipat na ning panaral ke ing mayap a balita. Makautus kanaku ing manaral. Makalunus ku nung e ke ipanaral ing mayap a balita. Nung depatan ku ing obra ku king sarili kung kaburian, atin kung asaan a mibayaranan ku antimong katungkulan. Uling penibala na kanaku ning Dios iting obra. Uli na niti, nanung ablas ing panayan ku? Alang aliwa, nune ing makapanaral ku king mayap a balita a alang bayad. At e manaya king katuliran ku king obra ku para king ebanghelyu. Tau kung timawa, e na ku alipan ning ninuman. Dapot gagawan keng alipan da ring sabla ing sarili ku, ban makayagyag kung dakal a tau para kang Kristo. Karing maina king kasalpantayanan, meging maina kung kalupa ra, ban ayagyag ku la. Inya karing sablang bage, meging anti ku karing sablang tau, ban ayagyag ku la ring mapilan king makananu pa mang paralan. Daraptan ku iti uli na ning ebanghelyu, ba kung mirakayanan king kanuanan na. Tune balu yu king ding makiligligan king karera, kayabe la ngan pupulayi. Dapot metung ya mu karela ing manyambut king premyu. Uli na niti, mulayi kayu king anggang agyu yu, ban kamtan ye ing premyu. Ing balang magsane makilaban king ligligan, maigpit nang didisiplinahan ing keyang sarili king sablang bage. Daraptan na iti ban mitungan yang koronang e manatili. Dapot daraptan tamu iti ban miputungan tamu king koronang manatili kapilan man. Inya pupulayi kung matulid papunta king angganan a pakirasan. Iti ing sangkan nung bakit e ku tutumbuk king angin. Pasakitan ke ing katawan ku king tumbuk, at pailalam ke king ganap a pamangawat. Magkangkaybat kung menaral karing aliwa, aku mismu misakwil ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Ing pakibat ta pu, pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Ulitan taya pu. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Sabik ya at mau, o Ginu, ing kekang talasuyu a miras kilub ning bale mu. Daralit yang matula ing mabilug kung pangatau para king Dios a mabie. Pakibat pu. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Agyang ding denas king templu mu atin lang sale, at ing sibad atin yang bale. Malutub na daragul la lele ning kekang altar. O Ginung mayupayang tutu, Ari ku at Dios ku. Pakibat pu. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Mapalad la retang king bale mu manuknangan. Keka daralit lang kapurian a alang kawakasan. Kapalad da retang manalig king kekang sikanan, kabang susulung la, lalu lang sisikan. Pakibat pu. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Ing Ginung Dios ing kekatamung kalasag at aring marangal. Pagkalaman na katamung ganaka, ala yang pagkait a bage mayap karetang lalakad king keyang daklat. Pakibat pu. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Dios atyu kang Kristo, at tinuring nong kakaluguran na ing tau, kelingwanan na ing keyang kasalanan, at pigkatiwala ne kekami ing aklat ning balitang iti. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti murin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita ne namang Jesus iting talimhaga karing keyang alagad, ngana, E ne ataid ning bulag ing kalupa nang bulag. Nung tayran ne, parehu lang manabu king kulkul. Alang estudyante a maigit king keyang maestro, dapot nung ing estudyante ayari na na ing kayang pamagaral, maging kalupa ne mu ning keyang maestro. Bakit apapansinan me ing puling king mata ning kekang kapatad, at e mu ne man apapansinan ing trosung atyu king sarili mung mata? Makananu mung sabian king kekang kapatad, "Kapatad, paburen mung idayu ke ing kekang puling," ngening e me akakit ing trosung atyu king mata mu? Hipokrita, ilako me pa ing trosung atyu king mata mu, at kanita masala meng akit at alako ing puling king mata ning kapatad mu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Excited ku pu ngening banuang iti, ngening November, uling mituluy ne pu ing kekaming paruminggung retreat king Tagaytay. Bayu pandemya, gagawan mi na. Oneng uli ning pandemya, mituknang. Ngening banua, atin na ulit. Nya, e ko pa pu mamamate, alang magmisa kekayu, ne, keng paruminggung a ita. Balang banua pu, ing kayabe ku king kuartu, potang mag-retreat kami, Father Dan, ing kaluguran ku, magmisa ya naman keni. Ikaming aduang partner king kuartu, uling pung reng anak-anak a pari, tsatidwa balang kuartu. Minsan, kapitangan ning bengi, or kalibutaran ning bengi, migising ku, neng kasikan magilik. Itang makasumaming hilik. So, ing gewa ku pu, ni-record ku ing hilik na king cellphone ku. Kagising nang abak, migising na ku naman, kutnan ngana ku, "O Jo," ngana, "mipatudtud ka masalese?" ngana. "Ali ku," ngaku. "Ba, bakit?" ngana. "Nakang kasikan magilik," ngaku, "e ku mipatudtud," ngaku. "Ah, makanyan," ngana. "O, yaku man, late na kung mipatudtud kasi e, nya migilik ku siguru," ngana. "Ot late na ka man mipatudtud?" ngaku. "O, nakang kasikan magilik, o, ini, pakiramdaman mu," ngana. Ni-record na naman pala ing hilik ku. Minuna ku mung metudtud kaya. Minuna ku pang migilik kaya. Potang gawan da ring aliwa, marok. Potang ikang gawa, mayap. Double standard ngara kanyan. E kaparehas pamantayan. Potang pipagkwentuan yu ing bie da ring aliwa, potang aliwa la ring ginawa, tsismis ing aus mu. Potang ikang ginawa, balita nga mu. Balamu mo, e parehas ing panlalawe mu karing bage-bage. Nya siguru ngana ning Ginu, hipokrita, lako me pa ing trosung atyu king mata mu, ban masala mung akit ing puling a atyu king mata da ring aliwa. Ing buri nang sabian ning Ginu keti, e ta makaing masala mata king pamagkamali at pamagkulang da ring aliwang tau. Uling itamu mu naman, atin tamu mu naman sariling kakulangan at kamalian. Mengari kanu potang tuturu ka, tuturu me ing metung a tau migkamali ya, adwa lang daliri reng makaturu kaya, reng atlu makaturu la keka. Iti panagkat yang bang kanita e ka makaing maging mapanusga karing kapatad mu, karing kapara mung tau, karing akakarungut mu, masanting kanu itang pane meng lalawan ing kekang sarili pa. Introspection ing aus da kanini king English. Self-examination. Lawan me ing sarili mu, magsalamin ka pa. At nung ika ala kang pamagkamali, atin kang otoridad magsalita king pamagkamali da, musga karela. O na ing problema, alang taung e magkamali. Ita ngan atin ta ngang kakulangan. Bakit agkatan na katamu ning Ebanghelyung lawen tala pa ring kekatang sarili? Magumpisa ka king sarili mung mata, king sarili mung kakulangan, king sarili mung kamalian, king sarili mung kainan, king sarili mung pangatau. Bakit? Because self-examination leads to compassion. Potang ikit mu, ika man atin kang kakulangan at kainan, imposible na ing husgan me ing taung atin mu naman kainan at kakulangan. Compassion is a product of self-examination. Potang ika man balu mu atin ka namang kamalian at kainan. Ngana pu ning metung a mambabatas king Roma kanita, "The good of the people is the greatest law." Marcus Cicero. Kalupa ne mu niti itang king canon law, "Salus animarum suprema lex," ngara. Ing pekamatas a batas, yapin ing kaligtasan da ring kaladua. I San Agustin ngana sinabi, "Love and you're free to do everything." King katataulian, ing taung tune malugud karing kapara nang tau, e ne ausgan ing kayang kapatad. Uling ing lugud, e ya mumusga, e ya mangundina, nune manupaya ya, tatanggap ya. Love does not condemn nor judge. Love forgives. Love accepts. Amen. Panalangin ding malda. Alang angga ing tula ning Dios king pamaglalang bilyun-bilyun a tau, ating balang metung makayaliwa ya. Isipan yu namu nung nu anti maging alang sigla nung pare-parehu tamu. Aduan ta king Dios ing saupan na katamung atuklasan tamu ing kapagmulalan ning pamiyayaliwa. Ngatang manalangin, Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang agalang ing metung at metung. Ulitan taya pu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang agalang ing metung at metung. Para karing magmalasakit, misulat metung a bayung batas eklesiastiko, aslagan no sa ning Espiritu Santo, balang maging makabuklat a kaisipan king pamangailangan ding miyayaliwang dake ning balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Para karing obispo at ding karelang superior, parati ro sanang lalawen ding mitulduan magobra, lalam da anting malapit dang katambayan, ating sariling konsensyang tutukyan, at ating sariling kainan, a nung nu la kailangan saupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Para karetang atin pang mainang konsensya, uling iti atyu migit king isipan tamu, kaniting kekatang modernung Kristianismo, manakit la sanang metung a malugud a San Pablo a pasala at mantabe karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Para kekatang ngan, mabiasa ta sanang lugud, e kapamilatan ding kekatang sentidu, kaburian, at agyag ning kekatang panandam. Nune kapamilatan ning kasing dalise pusu nang Jesus, a mete para karing sablang tau, lipat ning ala yang inawad nanumang kondisyon para king keyang lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Anti na ning panagkat na ning Ebanghelyo, anyawaran tamu king Ginu ing ipagkalub na king balang metung kekatamu ing gawan nong malugud ing kekatamung pusu karing kapatad tamung magkulang, mipakarine, miiskandalu, ding kapatad tamung e pibuburyanan, king parokya, king barangay, king balen. O Ibpa ming atsu banua, igalang mi ya sana ing metung at metung, at tanggapan ing karelang pangatau. Antimo nung makananu mong lelangan. Manana sanang ing tune ming lugud Kristiano, matampang magpamanggalang, abalik na ing makataung dignidad karing sablang burian mung akayarap mi, at abalik pasibayu king alang angga mung lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, iti sanang tinape at alak a binye mu kekami, para king pamangan mi keti king yatu, ya sana ing maging sakramentu ning bie ming alang angga. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan, tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian keka ba ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anyawaran ta king Ibpa ing gawa nong kalupa ning pusu na ring pusu tamu, pusung malugud, e mapanusga, king panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Yabut taya ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan kekongan pu. This is the body of Christ, bring salvation. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikaw linalago king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing lunus ning Ibpa a mikatawan tau, mapalad tamu, itamung ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo. Amen. Sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, darakayanan mu kami king metung a tinape at king metung a kalis, at pakisanmetung mu kami kang Kristo. Saupan mu ke sanang miyatad king kaligtasan mu't tula king kabilugan a yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Potang matutuksu kang musga karing akakit mung kakulangan at kasalanan ding aliwa, magumpisa ka pang lumawe king sarili mu. At potang akit me ing sarili mu, iti muli king lunus at masabal, imbes na pamanusga karing magkamali at mawawala. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.